Wel, diolch yn fawr iawn am y cyfle. O'n ddim yn disgwyl mai o gartre, mae hwn yn rhywbeth hanesyddol. Fi'n arfer rhoi gwersi bob dydd, ond gwersi mathemateg yw'r eina i myfyrwyr. Ond y wers bore yma ydy cyfrif ein bendithion. Pwyslais ar y cyfri, nid mathemateg, ond cyfrif ein bendithion. Braf gweld gymaint ohonoch chi. Gawn ni airweddi. Gofynnon ni ti o dad yn obeithiol y bore yma. Wneud i'w wrando yn amyneddgar ar ein gweddiau geiriol. A wneud i'w wrando hefyd ar bob cri tawel a di eiria, a ddaw o'n calonau tyner a chythryblus y dyddiau hyn. Rhy aml yda ni methu ffurfio y geiriau addas i fynegu'n hawydd i agosau atat, hyd yn oed trwy'r cyfrwng hwn. Bydd yn drigarog wrthym, a rhoi ni arweiniad dylan ysbryd yn enw Iesu ein gwaredwr. Amen. Wel, mae yna gyfle i chi ganu yn does ar miwt, ysym gwaniaeth, os fe rai o'n chi allan o diwn, ond werth i fi beidio gyffwrdd. Emyn arddechog Rhys Nicholas dwi di ddewis 222. 222. Tyr datom ni o grewr pob goleini, tro di ein os yn ddydd. Par i ni weld holl lwybrau'r daith yn gloiwi, dan lewyrch gras a ffydd. 222, diolch. Wel, mae'n briodol ein bod ni ar Zoom, oherwydd y testyn dwi wedi ddewis ydy selfie. Sgwn i faint ohonoch chi sydd yn defnyddio selfie. Mae'n rhywbeth poblogaidd iawn y dyddiau hyn, tydi? A dwi sylwi ar nifer y bobl, mae rai hwnnw'n ddawnus iawn sut i ddal y camera a cymryd llun ohonyn nhw eu hunain. Hunlyn
ydy un cynnig ar y cyfeithiad hunlun, ond dwi'n mynd i roi mwy o bwyslais bore yma ar hunanlun. Mae cyfeithu sydd wedi awgrymu hunlun. Hunanlun. Sgwni, ydych chi'n meddwl fydde yr arglwydd Iesu yn cymeradwyo ac yn canmol ni am gymryd hunlun neu hunanlun? Mae'r darlleniadau sydd gen i yn mynd i efallai gynnig yr ateb i chi. Os ych chi am ddilyn y darlleniad, ydy penod 6 o'r Efengyl yn Olyg, dim ond 2 adnod, 41 a 42. 6 benod Olyg, 41 a 42. Beirniadu pobl eraill. Pam wyt ti'n poeni am y sbecyn o flawd llif sydd yn llygad rhywun arall? Pan mae yna drawst o bren yn sticio allan o dy lygad i dy hun. Sut elli di ddeud, gyfaill, gad i mi dynnu'r sbecyn yma allan o dy lygad di? Pan wyt ti'n methu lan a gwneud dim, am fod trawst yn sticio allan o dy lygad dy hun? Hwn heb gymryd y selfie yn amlwg. Edrych ar bobl eraill, gweld pe bobl eraill, ond ddim yn neud yr hunanlun. Rwyt ti mor ddaiwynebog. Tynna trawst allan o dy lygad dy hun yn gyntaf, ac wedyn byddai'n gweld yn ddigon clir i dynnu'r sbecyn allan o lygad y person arall. A mi roedd Iesu yn eitha beirniadol o rhai oedd yn cymryd hunanlun, ond yn cael darlun anghywir ohonyn nhw eu hunain. Pobl oedd yn hunan gyfiawn, a dwi'n troi at Lyc eto, penod 18, dechrau yn adnod 9. Efengyl Lyc, penod 18. Stori am y Pharisiaid a'r casglwr trethi. Dywedodd Iesu y stori yma wrth rai pobl yn meddwl eu bod nhw eu hunain mor ddiwiol, ac yn edrych i lawr ar eu trwynau i bawb arall. Cofiwch, mae'r Pharisiaid oedd y pobl mwyaf crefyddol o blith yr Iddewon cyfnod Iesu. Hynod grefyddol. Pobl oedd yn edrych i lawr eu trwynau ar bobl eraill. Ath 2 ddyn i weddio yn y deml. Pharisiad oedd un ohonyn nhw, a'r llall yn ddyn oedd yn gasglwr trethi i'r Rhufain. Dyma'r Pharisiad yn sefyll ar ei draed yn hyderus, a dyma oedd ei weddi. O Dduw, dwi'n diolch i ti, mod i ddim yr un fath o pobl eraill. Dwi ddim yn twyllo neb, na wedi gwneud dim drwg i neb arall. A dwi ddim wedi gwneud unrhyw beth anfoesol. Dwi ddim yr un fath a'r bradwr i lawr fanna, sef y casglwr trethi. Dwi yn ympryddio 2 waith yr wythnos, ac yn rhoi 1 rhan o 10 o bopeth sydd gen i i'r deml. Hwna fwy archog. Dwi'n meddwl fes o'n wedi cael ei ddewis ymlaen o'r bysa. Neu'n ddiacon efo'r annibynwyr. Ond, roedd y casglwr trethi wedi mynd i sefyll mewn rhyw gornel ar ei ben ei hun. Doedd o ddim yn meiddio hyd yn oed i edrych i fyny hyd yn oed. Yn lle hynny, roedd yn curo i frest mewn cwylydd, a dyma oedd ei weddi. O Dduw, wneud i faddau mi, dwi yn bechadur ofnadwy. Dwi'n dweud wrthych, cofiwch mae Iesu sy'n dweud hynny, dwi'n dweud wrthych, mae'r casglwr trethi, nid y Pharisiad, oedd yr un aeth adre a'i berthynas gyda Duw wedi
eglwyro. Mae Duw yn torri crib pobl falch ac yn anrhydeddu y rhai gostyngiedig. A boed i hynny fod yn anogaeth i ni i fod yn ostyngedig wrth ein bod ni yn addoli. Diolchwn am wirionedd a chyfarwyddyd y gair. Dwi'n mynd i ddefnyddio emyn hyfryd iawn 125. Wedi gyfieithu gan y Parchedig Dafydd Owen oedd yn wynidog ymlaen i yn Gibia Bryn Aman a'r diweddar brifathro Aled Lloyd Davies, rhai o'ch chi'n nabod y ddau ohonyn nhw'n dda. Mae'n emyn mor ardderchog, emyn o ddiolch. Ac os nad da ni'n diolch, dydy'n addoliad ni ddim yn ddilys. Na'r peth mwyaf canolog a sylfaenol mewn addoliad ydy diolch. Felly, byddai'n darllen pennill a efallai yn ychwanegu gair o weddi. Ac yna gawn ni gyfle i ganu 100, emyn 125. Diolch am roddi i mi'r bore, am bob ryw newydd ddydd a ddaw. Diolch am sicrwydd fod fy meichiau oll o dan dy law. Da ni'n diolch i ti, Arglwydd. Mae Arglwydd maddeuant wyt ti. Fel oedd ti yn barod i faddau i un oedd yn anonest yn y dyddiau gynt. Ydyn ni'n syrthio ar ein bai hefyd. Dim bywyd ni ddim yn berffaith. Diolchwn dy fod ti'n drigarog ac yn dosturiol wrthym. Pwy bynnag ydym, a beth bynnag ydyn ni wedi gyflawni, neu heb ei gyflawni, wrth esgyluso cyfleoedd mewn bywyd, trigger ha. Diolch i ti am lu cyfeillion, cwmni caredig pob dyn byw. Diolch am brofiad wnaeth yn hymell at fynnau'n byw. Dan diolch i ti o dad am deulu. Yn diolch hefyd am ffrindiau. Yn arbennig pan mae nifer ohono ni wedi teimlo yn unig ac yn ynysig. Diolch am alwad a ffôn a negeseuau mewn cerdyn a llythyr a trwy gyfrwng e-bost. Da ni'n cofio am ffrindiau bore yma. Fyddai'n gwerthfawrogi cael ei cofio yn ein gweddiau. Diolch am waith i mi gyflawni, harddwch a gair mewn rhyw a llun. Diolch am londer cerdd goleuni, diolch am bob un. Wel, mae nifer ohono ni yn cynnwys fi wedi ymddiol, ond da ni'n ddiolchgar o dad am y gwaith a gawson ni, am y cyfrifoldebau a roddwyd ar ein hysgwyddau ni, ac yn ddiolchgar am gydweithwyr a fu yn ein hannog ni ac yn ein cefnogi ni ac yn rhoi cyngor da a doeth i ni. Diolch am lawer gofid bychan, diolch am bob caredig air, diolch o Dduw fod arweiniad i'r byd yma ban mair. Mae yna rai gofidiau bychain, ond yn ddiweddar o dad fe wyddos bod gofidiau ni wedi bod yn drwm iawn ar rai teuluoedd. Yn eu corsedion. Y rhai wedi cael ei colli, y rhai wedi ei gwanhau gan y clefyd arbennig yma. Da ni am eu cynnwys nhw yn ein gweddiau. Gan gofio fod yna gyflenunau i rannu caredig air o gyrnsyrn gyda nhw. Diolch am fod y air yn llusern. Diolch am gael d'ysbryd di. Diolch am garu'r byd a'i bechod ac am wrando'i gri.
Da ni'n diolch am ei magwraeth o dad, bod ni wedi cael ein dysgu a'n hyfforddi i barchu'r Beibl, a'r gwirioneddau, a'r cyngor, a'r cyfarwyddyd sydd ar ein cyfer ni pan ydyn ni ar groesffordd bywyd. Mae'n syndod i ni o feddwl dy fod ti yn gallu parhau i garu'r byd a'i bechod. Dau ryfel byd, a'r bygythiad hyd yn oed heddiw, y bygythiad am ryfela. Da ni'n diolch am frodyr a chwiorydd sydd yn teimlo fod na fygythiad i'w bywyd. Gan obeithio bydd na gymod, y bydd doethineb a gras yn teyrnasu. Gna fydd un gwlad eto yn gormesu a teyrnasu ar wlad arall. Diolch o Dduw am siarad wrthym. Diolch am roddi sylw ein tref. Diolch am ddwyn i ni blandynion ei wyn a'i fara ef. Da ni yn credu dy fod ti o dad yn ceisio siarad â ni. Ond ar rhy aml, da ni'n rhy brysur i wrando. Diolch am gyfle da ni wedi gael i arafu rhywfaint ar ei bywyd, a chyfle i ddyfnhau ein ffydd, ac i gael ein hysbrydoli gan dy ysbryd. Diolch hwn am yr adegau pan dyn ni'n gwybod dy fod ti wedi roddi sylw ein tref, pan wyt ti wedi gwrando ar y gri o'n calonnau, pan ydyn ni wedi'n clwyfo neu wedi'n siomi. Diolch o Dduw, di draed gariad. Diolch am na fy nhalo ni. Diolch am deimlo'r ddyled i roi clod i ti. Mae'n rhyfeddod eto ni o dad fod y gariad i yn ddidrai. Mae cariad trygwyddol, trigaredd a thosturi ar waith. A da ni wedi dod yn hyd i gael blas ychwanegol ar dy dosturi. Ac am i ti ein hysgogi i fod yn ganlynwyr mwy ffyddlon, mwy teyrngar, mwy cywir, mwy disgybledig, mwy llawen a gweithgar yn dy deyrnas di. Mwyn dy fab Iesu Grist. A'n dysgodd ni weddio gan ddweud ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy werthus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara ein benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddewn ni'nau ein dyledwyr, cna carwai ni i brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, can eiddo ti i'w deyrnas a'r nerth a'r gogoniant, hyd byth. Amen. A gawn ni ganu Peredur yr emyn nawr 125. Diolch yn fawr.
gofyn cwestiwn braidd yn bersonol. Chi'n berson optimistaidd, pesimistaidd, neu neutral? Rhyw wythnos yn ôl, fe gafwyd canlyniadau arolwg. O'n i syni at yr atebion a gafwyd. Roedd pobl optimistaidd yn 80% o'r rhai oedd wedi ateb. O'n i'n syniad hynny. A dim ond 10% yn besimistaidd. A dwi'n siŵr beth mae'n neutral yn olygu i'r gwir yn yr cyd-destun yma, ond 10% yn neutral. Ond be oedd yn fwy diddorol i fi bod y pobl oedd yn dadansoddi'r adroddiad yma, yr arolwg, yn dweud bod pobl optimistaidd yn bobl mwy mentrus, yn mwy parod i gymryd i risg, ac o edrych yn ôl ar ei gyrfa, maen nhw wedi bod yn mwy llwyddiannus oherwydd bod yn optimistaidd. Yn ail y beth, a hwn yn ddiddorol hefyd, roedd gan pobl optimistaidd mwy o ffrindiau. Wel, efallai, fedra i ddeall hynny. Chi'n isio ffrind sydd yn cwyno am ei gwynegon trwy'r amser bod mod i'n gallu cydymdeimlo â hynny. Ond mae yna rai hypochondriacs does yn siarad am ei problemau corfforol trwy'r amser. Ac efallai yn colli ffrindiau. Ond mae'n bwysig bod ni am gwrando ar gwynion bobl, ond mae'n gallu bod yn syrffed os mae dyna yw sgwrs yn gysol. Ac yn ola, dywedwyd bod pobl optimistaidd yn mwy iach yn feddyliol ac yn fwy iach yn gorfforol. Wel, fysa'n braf cael seiat fysa i drafod hynny y bore yma. Wel, nôl at yr hunan lun neu hunlun. Wrth i fi feddwl am hwn, diwgs, mae camerâu yn chwarae rhan holl bwysig yn ein bywyd ni erbyn hyn dyn nhw. Sut modd ysgoi nhw? Chi'n gwybod am y camerâu sydd ar y stryd fawr, a mae yna bryder gan nifer o bobl bod y camerâu hyn yn gallu nabod eich gwyneb chi. Yn arbennig yn nabod rhywun sy'n gyn droseddwr. Pobl yn edrych arnoch chi tra chi'n siopa neu'n cael coffi. Dwi ddim yn hoff iawn o'r camerâu lluosog, a mae yna filoedd ohonyn nhw, mae'n debyg yn y wlad. Camerâu lluosog sydd ar ein ffyrdd ni, ar ein priffyr ni, yn monitro pa mor gyflym ych chi'n gyrru. Sgwn i os na rwy'n yn y Crwys sydd heb gael ei dal. Felly, dwi'n gwybod bod cynnwyl na fe, achos dwi'n gwybod ddion ni'n dau ar gwrs i wella ansawdd ni'n gyrru dau weinidog yno. Dwi ddim i fod i ddeud hynny, mae fod yn anysbys tydi fel Alcoholics Anonymous, chi ddim i fod i gyfadda. Ond yn naturiol, fyddon ni'n dau i gwrs yn y Gymraeg. A o ryw 20 o bobl yna, oedden ni'n nabod dros hanner nhw, ond dwi ddim am eu henwi nhw. Dwi'n yn gweld neb o'r gwylwyr bore yma. Ond i'r rhybydd cyflym, i'r rai anoch sydd yn teithio i gyfeiriad a barhonnu heibio stori ams, mae yna gyfyngiad rhan amser arbrofol am 19 mis, lle mae'r bianedd yn mynd lawr o 50 i 30, a rai adegau yr wythnos. Dwi ddim yn heibio na sawl gwaith erbyn hyn, oherwydd dwi yn y llys yn Llanelli dydd Mercher. A'n debygol y gael dirprwy o y dirwy mae'n ddrwg i ni, o 800 bunna a 6 pwynt yn y llwydded. Camerâu. Dwi yn ei casau nhw, ond wir. Ar y llaw arall, mae defnydd o gamera
yn gallu bod, wrth gwrs, yn ddefnyddiol iawn. Mae yna gamerâu yn does, mae arbenigwyr yn gallu defnyddio nhw yn y nos, sydd ddim yn dibynnu ar ganfod goleuni, ond yn sensitif i'w bres. Mae'r ein yn defnyddiol iawn gan yr heddlu. Maes meddygol, wrth gwrs, mae X-rays yn fals o gamera a sganio yn hynod bwysig. I chi yn tynnu llun arnoch chi, dwi ddim yn un da iawn ar hynny. Dwi'n dueddol i edrych lawr, wrth gwrs, ar y camera a nid dod efo. Mae'n dipyn o grefft i gymryd y selfie. Ond heb feddwl efallai, ar ddechrau blwyddyn, a ni'n brysur ddod at ddiwedd y mis cyntaf, beth sydd wedi digwydd i'r addunedau yna? Pam gwneud addunedau? Sut mae gwneud addunedau? Wel, sy'n modd i chi feddwl sut ellwch chi wella eich hun, ond i bai bod chi wedi gwneud selfie. A bod chi'n teimlo, wel, fe ddylwn ni fod fel hyn, fe ddylwn ni, ond nes i ddim. A felly mae'r un gamera hunan lun yn eitha pwysig. Am y rhybydd, dwi'n gallu edrych arnoch chi, a dwi'n yn gweld dim troseddwyr yn eich brith chi, na bod rai arnoch chi'n dda iawn. Ond da ni'n gallu edrych ar rai pobl fel mae dewis gynnwch chi bore yma i edrych arnoch chi'ch hun. Yn anffodus, mae'r llun hon o fi dipyn yn fwy nag i chi. Edrych arnoch chi'ch hun, edrych ar bobl eraill. Y selfie, neu chwilio am frecheuyn yn llygad y mywyd bobl eraill. A dyn ni yn ei wneud o. Dyn ni yn dueddol o fod yn feirniadol o bobl eraill. Mae yna achos, wrth gwrs, i feirniadu rai bobl. A i ddim sôn am rai gwleidyddion y bore yma. Mae'n iawn i fod yn feirniadol, ond ddim yn orfeirniadol o bobl eraill. Edrych ar y trawst sydd yn dylygad dy hun. Dwi'n hoffi be mae Bibl.net yn dweud. Pam wyt ti'n poeni am y sbecyn o flawd rhif sydd yn llygad rhywun arall, pan mae trawst o bren yn sticio allan o dylygad dy hun. Pan oedd ni'n athro yn y blynyddoedd olaf, bob blwyddyn o rhaid i ni baratoi hunan werthusiad, cryfderau a gwendidau. A dipyn o dasg oedd wneud hynny a'i roio ar bapur i'r prifathro ac i'r llywodraethwyr. Hunan werthuso. Selfie oedd yn gallu bod dipyn bach yn bwynus, rai fi ddweud. Sneb yn berffaith. A edrych yn ôl ar y flwyddyn, ar y canlyniadau, faint gafodd ec neu niwch, faint gafodd a seren. Fe ddylid gwella ar hwnna canran uwch mwyn canmoliaeth i'r ysgol. Yr adroddiad, mae'n siŵr oeddech chi, wel, dwi'n siŵr am rhaid o'ch chi'n bobl disglaid yn gweld un o leia yn ffisegwr ymlaen i fan hyn. Emyr, yn llwyddiannus yn academaeth, yn llalla meysydd eraill. Ond ambell i adroddiad o rwy'n yn gael o ysgol ramadeg Llanrwst. Satisfactory, but could do better. Boddhal, wel, ddim yn cael adroddiad yn Cymraeg. Diolch am ysgolion Cymraeg yn erbyn hyn. Boddhaol, o mae'r lle i wella. A os ych chi yn onest â chi eich hun, yn cymryd yr hunan lun, fe ddylem ni nai ddatgan a chyfaddef
hynny yn bore yma. A fi na i wella fy gyrru, wel, na fe, ges i nawr yn annisgwyl. Mae'n ddiddorol bod Iesu mor feirniadol o'r Pharisiaid. Mor feirniadol o bobl oedd yn wirioneddol yn bobl da, ond bobl diwiol, dews, bobl fyddech chi'n edrych i fyny atyn nhw yn y synagog neu yn y deml de, ond eu gwendid nhw oedd eu hunan gyfiawnder, self-righteous, eu balchder amdanyn nhw hunain. A mae yna berygl i ni na hefyd, pobl crefyddol, i deimlo dipyn bach rhy falch ohono ni'n hunain. Ydyn ni weithiau yn teimlo rhy barchus, ydyn ni'n gwisgo'n barchus i ddod i'r cwrdd, fes rhaid ni. Ydyn ni'n edrych i lawr ar bobl di-gapel, pobl sy'n amddifadu hunain o addoliad. Ydyn ni'n dieddol edrych i lawr heb bod ni'n ymwybodol beth, pobl y clwb yfed, ymryn bod chi'n inte mynd i'r capel neu chi'n mynd i'r clwb. O'n i falch iawn o un diacon gen i, oedd o'n capten y tîm rygbi ac yn ddiacon, cyplysu y ddau beth, ond rai pobl yn edrych i lawr, pobl y clwb. I'n edrych lawr y bobl sy'n ffyddlon yn y neuadd bingo, a'r siop betio. Yn hawdd iawn bod yn feirniadol, pobl sy'n gwneud pethau, da ni ddim yn ystyried eu gwneud nhw. Hunan gyfiawnder, yn dristwch ac yn drosedd, yn erbyn ein cyddynion. Mae yna duedd naturiol yno ni yn does i fod yn hunanol, fel oedd Charles Darwin wedi ceisio esbonio i ni o ran esblygiad. A newch chi gofio, please, am Alfred Russel Wallace, y Cymro o Brynbiga, oedd yn gyfaill mynwesol i Charles Darwin, ond ddim yn nŵr cyfoethog. Na gafodd y sylw, ond fi si mewn darlith rhyw fis yn ôl yn Brynbiga, ysg, ble oedd y gŵr yma oedd yn lywydd y cymdeithas, yn dweud bod Alfred Russel Wallace yn un o'r dynion enwoca yn y byd yn 1900. A wedi darganfod yr un egwyddor esblygiad a Darwin. A'r ddau wedi cyflwyno papur i'r Coleg Brenhinol, o neb llawer wedi cymysyn lo honno fo ar y pryd. Doedd Darwin ei hun ddim yn hunanol, mi roedd o eisiau rhannu y clod gyda Alfred. Ydyn ni'n gallu bod yn esgeulus o anghenion pobl eraill. Ni fater yn ylch argyfwng ariannol teuluoedd, rai heb waith, rai erioed wedi gweithio am resymau gwahanol. Yr agwedd hunanol mewnblyg di-fater di-hyd, I'm all right, Jack. Gwanaf, gwydded, trechaf, treisied. Survival of the fittest. Ac yn anffodus, da ni wedi byw mewn oes pan oedd ambell i briweinidog yn ein hannog ni i fod yn hunanol. A un oedd yn dibrisio beth oedd cymdeithas, what is society? Ac yn ein byd ac yn ein bywyd, mae'r cyfoethog heddiw, fel y gwyddoch chi, yn mynd yn fwy cyfoethog, a'r clodion yn mynd yn glotach. Da ni'n byw mewn byd o anghyfiawnder ac anhegwch, ond agwedd hunanol i lawer yw'r status quo. Cadw pethau fel maen nhw. Yr elitaidd, etonaidd, cael grawn Rhydychen, edrych i lawr ar brifysgolion eraill. Cadw pethau fel y maen nhw.
Ond haid yn arfer dweud, o'n i'n deall y dywediad, fel na mai, a fel na bydd i esaltrithi. Wel, gwirionedd mawr de. Fel na mai, fel na cadw pesa fel na. Ond allwn ni fel Gristnogion bodloni ar y sefyllfa fel mai, gyda gymaint o dlodi materol a thlodi ysbrydol yn ein plith. Dwi'n dyweddu gyda hyn. Hunan gyfiawnder, hunanoldeb, ond i fod yn bositif, mae angen hunan barch. Hunaniaeth. Meddai Iesu, car dy gymydog fel ti dy hun. Sym modd i ni mewn gwirionedd i garu cymydog, ond i bai bod ni'n caru ein hunain hefyd. Gweithaf i'n ffyleddau, mae yna rai pobl sy'n rhy feirniadol ohonyn nhw hynny. Cofio disgyblion yn ysgol, sylwi ar eu breichiau nhw, a bod nhw wedi anafu hunain, self-harm. Mae'n anodd y deall y peth. Dim digon o hunan barch at ei cyrff. Felly, gael ddiweddu gyda dyfyniad o Waldo. Dwi'n hoffi jyst y cymal, my fi, tydi e fe. Dim hunanoldeb, dim hunan gyfiawnder, dim gorfeirniadaeth ar yr hunan. Mae rhwydwaith dirgel Duw yn cydio pob dyn byw, cymod a chyflawn we, my fi, tydi ag e fe. Y triongl, y bywyd tri dimensiwn. Ac mae canoedd ar ganoedd y bobl yn ein byd yn Nghymru heddiw yn byw bywyd dau dimensiwn. Ac mae o'n fywyd diflas. Gadewch i Dduw, meddai Paul, gadewch i Dduw eich trawsffurio trwy adnewyddu eich meddwl, a'ch galluogi ganfod beth yw ewyllus ef. Un stori orffen yna, wr yn dod allan o'r eglwys yn drwsiadus iawn ar y fore Sul. A un dyn ar y stryd wedi cael dipyn i yfed, a dyma mynd ato fo ac yn ei herio fo. You call yourself a Christian, do you? Are you really a Christian? I can see you've been to church. A meddai'r dyn, I don't think you should ask me that question. If you want the answer, ask my neighbour. Gofynnwch i'm cymydog. Sut mae o wedi edrych arna I trwy ei gamera fo. A boed bendith ar yr un allwn ni wneud, pe bai rwy'n yn gofyn I beth yw Cristion, yn syml iawn mewn brawddeg, person sy'n ceisio cyflawni ewyllys Duw. Person sy'n caru ei grewr ac yn y cyd-destun heddiw yn caru ei greadigaeth hefyd. Mae ddrwg gen I Peredur, dwi wedi colli rhif yr emunesa. Esi di? Na fe, diolch o galon ti. 791. Chi'n gweld mod i'n hoff iawn o emyna Rhys Nicholas. Dwi'n gwerthfawrogi waith Pant y Celyn, ond mae'r emynwyr, yr emynwyr bore yma yn bobl ges I y fraint o'i hadnabod nhw. A mae Rhys Nicholas yn dweud sut mae o wedi cael adferiad I ddiflastod yn ei fywyd pan mi roedd o wedi mynd trwy gyfnod o salwch. Tydi amnaes y wyrth o Grist fab Dduw, tydi arroddais dim I flas ar fyw. Ac yn y diflastod, da ni wedi brofi, boed I ni gael blas ar fyw. Fe gydiaeth dynaf drwy ysbryd glân, ni allaf trafod byw ond canu'r gan. Rwy hefiw'n gweld yr harddwch sy'n parhau, rwy'n teimlo'r ddwyfol ias sy'n byw ag cau. Mae'r haleluia yn fy enau di, a rhoddaf Iesu fy mawrhad I ti. 791.
angnefedd Duw, yr hwn sydd i'w chlaw pob deall, a gadwo eich calonau a'ch meddyliau ym Mhrist Iesu, a gras y Crist hwnnw, a chariad di-drai ein Duw, a chymdeithas a chefnogaeth yr Ysbryd Glân, a fo'n brofiad i chi o'r awr hon hyd byth. Amen.